meeter 11.282. On 5 PM 13 5 Ferr 12.57. Skyline 14.318. Mõõdab temperatuuri. Vaasi temperatuur. Kas asi kestab ikka? Turba boost ja. Tahma Mersu 12.78. Tagasi mingi, kes siin paha tuleb. Mingi paha.
Honda Civic 16 107 138,67 kilsetundi. Sõidab paremat aega ja 15,983 napit oleme teist. Tarski hatch 13,38. Igaväes üksigi seal sõitagi võimalt. Turbo Mersu 13,237. Nüüd on diisel Golf 3. G3 suudikas, aeg on 14,833.
11.02.